Tere tulemast tagasi, katsuge leida oma koht, oma naaber. Ja mul on hea meel sisse juhatada tänase konverentsi teine sessioon, 100 aastat Eesti arsti. Nii nagu vastne haumärgi kavaler Peeteris Aapinis väga täpselt ütles, oli esimene Eesti arsti ajakirja number dateeritud jaanuariga 1922, aga tegelikult jõudis ta osade lugejateni juba detsembris. Miks ja kuidas? Teisest 4. detsembrini 1921 toimus Tartus esimene Eesti arstide kongress, mis oli väga suure jooneline üritus ja mis pani aluse järgnevatele Eesti arstide päevadele. Ja tegelikult me võime rääkida meie paari suhtest, ma pean silmas ajakirja Eesti arst ja Eesti arstide päevi juba tirts enam kui 100 aastat. Esimesel Eesti arstide kongressil oli 270 osavõtjat koos külalistega ja meid on täna siin, ma arvan, umbes sama palju või vähem, aga arvesse tuleb võtta, et 22. aastal oli Eesti arstide registris 478 arsti, nii et peaaegu kõik olid kohal ja traditsioonile sai alus pandud. Nüüd selle paari suhte ühest poolest, ehk kuidas siis on läinud Eesti arstil läbi 100 aasta, räägib kõigepealt kauaaegne Eesti arsti peatoimetaja, praegune meditsiinitoimetaja, doktor Väino Sinisalu. Ole hea. Lugupeetud kolleegid, umbes 100 aastat tagasi eelmise sajandi 20. aastat olid Eesti rahvale, Eesti riigile väga tähendusrikkad. Aastast 1918 moodustati Eesti Vabariik, aastal 1919 hakkas tööle eestikeelne Tartu Ülikool ja aastal 1921 moodustati Eesti Arstide Seltside Liit, mis on siis tänase arstide liidu eelkäija. Ja sellel arstide liidu esimesel peakoosolekul 28. mai 1922 otsustati, et oleks tingimata vaja üht teaduslist ajakirja välja andma hakata. Ja väidetavalt Tallinna Eesti arstide seltsi eestvedamisel pakuti välja, et seda võiks ette valmistada Eesti-Tartu arstide selts. Tartu selts võttis asja väga tõsiselt ja hakkas ette valmistama ning 23. novembril 1921 oma koosolekul otsustas hakata trükkima Eesti arsti 700 eksemplari detsembriks 1921 Eesti arstide kongressi avamise päevaks. Ja nii see ka sündis. Ajutine toimetus, kelle eestvedamisel see ajakirja number moodustati ja välja anti, oli väga soliidne. Seal oli professor Ludwig Puusepp, kes selle oli juba väga ülemaailmselt tuntud kui neurokirurgia rajaja ja tema asutas ka Tartus neuronärvikliiniku. Ja väidetavalt Ludwig Puusepp oli ka Eesti arsti ajakirja nimetuse risti isa, sest tema soovitusel hakati ajakirja kutsuma Eesti arst. Sinna kuulusid veel Aleksander Rammul, professor, kes oli hügieenispetsialist ja tollel ajal veel dotsent, aga hiljem kohtuarstiteaduse professor Sigrid Talvik. Ja see Eesti arsti esimese numbri eessõnas, siis kirjutati, mida see ajakiri hakkab edendama. Nad nimetasid seda eeskavaks, et originaalsed teaduslikud tööd ühiskondliku meditsiini alalt ja teadusliku meditsiini alalt.
teiseks Eesti Arstide Liitu kuuluvate üksikute arstide seltside teaduslike koosolekute protokollid. Tookord olid need tõsine traditsioon, et lokaalsed arstide seltsid, mis liitusid siis Eesti Arstide Seltside Liiduga, pidasid regulaarsed teaduslike koosolekud, kus tehti ettekandeid erinevatest meditsiiniküsimustest ja kanti ka ette haiguslugude kirjeldusi. Nii et tegelikult praegu sest Eesti Arstis ja on see osa rubriikide all ülevaate artiklid ja arstide haigusjuhtude kirjeldused ja samuti ka rubriik oma silmaga. Siis kirjanduse ülevaated, retsensioonid, följeton, mis naljakaid juhtumisi arstidega seonduvalt ette kantsid. Ja siis rida niisugused informatiivseid teadaandeid ja kroonikat, mis tookord oli vaja. Nüüd uuemal ajal, kui on kommunikatsiooni võimalused tunduvalt paremad, on päris selge, et ükskord kuus ilmuv ajakiri ei saa olla operatiivse infokandja ja sellepärast praegune Eesti arst enam operatiivinfot eriti ei avalda. Ja siis tekiski küsimus, et mis see Eesti arst siis endast peaks kujutama, miks sellist ajakirja on vaja. Ja ajutine toimetus selles ees sõnas kirjutas, on mööda pääsematud tarvituseks saanud ellu kutsu, Eesti arstkonnale ellu kutsu oma eriteadusliku häälekandja, milles iga ühele meie ametivendadest oleks antud võimalus teistega oma kogemusi jagada ning praktilistel kui teoreetilistel aladel selgitades ja täiendades neid vastastikuse kollegiaalse arvustuse abil. Teiste sõnadega nähti ette, et see ajakiri on arstide suhtlus tasand. Arstide võimalus oma vahel suhelda. Nüüd nagu paremalt juba doktor Siigur ütles, tollel ajal oli siiski suhteliselt vähe Eesti arste, pea 450. Tollel ajal ei, kõik need arstid olid tegelikult saanud hariduse kas saksa või vene keeles. Ei olnud veel erilist meditsiinikirjandust eesti keeles ja tolle ajakne Tartu ülikooli rektor, kes oli arstiteadlane, ja konkreetselt kõrvanina kurguaiguste professor hiljem, tema tekitas küsimus, ütles, et Eesti arst tahab täies mõttes teaduslik ajakiri olla, aga väikene kahtlus oli või õigemine kõhklus, kas ta suudab seda keele ja sisu poolest. Teiste sõnadega, kas see arstkond niisuguses väheses hulgas, nagu ta nüüd oli tolla ajal, suudab ajakirja välja andma hakata. Aga ta oli veendunud, et see on võimalik. Ja nüüd 100 aasta mööduses võime öelda, et professor Koppelil oli absoluutne õigus, sest see tarvidus anda arstkonnale, Eesti arstkonnale välja erialast häälekandjat, see tegelikult kinnitus tarvitusena hoida see erialane häälekandjaga elus, ja suudeti hoida elus 100 aasta vältel, sõltumata sellest, missugused vapustused Eesti ühiskonda ja riiki tookord ka tabasid. Ja siin, kui nüüd on ära toodud see Eesti arsti käekäik 100 aasta jooksul. Kuni 1940. aastani andis seda välja siis Eesti Arstide Liit. Ta ilmus 12 numbrit. Kuus majandas seda täielikult Eesti Arstide Liit ja sai siiski tervishoiu valitsuselt teatud rahalist tuge. Nüüd, kui 1940. aastal Eesti okupeeriti ja liideti Nõukogude Liitu, tunnistati Eesti Arstide Seltside Liit rahvavaenulikus organisatsiooniks, ta likvideeriti, tema varandus natsionaliseeriti ja sellega siis ka ajakiri Eesti arst enam ilmuda ei saanud. 1941. aastal algas ka sõda Eestimaa pinnal,
Saksa okupatsiooni ajal 1941-44 andis seda ajakirja välja siiski Akadeemiline arstiteaduse selts. Ja ilmus tema väga ebaregulaarselt. Ja tolle ajal oli viimane 1924. aastast vist oli professor Valdes ajakirja peatoimetaja ja tema põhiline abiline oli toimetuse sekretär Herbert Norman, kes ka 20 aastat seda Eesti arsti tegelikult aitas toimetada. Tema ülesandeks oli nende koosolekute protokollide korrigeerimine ja redigeerimine ja trükkiks valmistamine ja nõnda edasi. Nüüd 1944. aastal, kui seda lõppes, ja 1945, kui Eesti oli uuesti Nõukogude Liidu koosseisus, Eesti NSV Tervishoiuministeerium arvas, et võiks välja anda ajakirja Nõukogude Eesti arst eesti keeles. Aga tolleks ajaks oli Eesti arstkond katastroofiliselt vähenenud. Osa arste olid represseeritud, suur osa ülikooli professorid, ülikooli õppejõud olid emigreerunud ja praktiliselt aasta otsa prooviti seda ajakirja tekitada, aga eriti sellest välja ei tulnud. Ja siis järgnes suhteline paus, kui 1954. aastal siiski Tervishoiuministeerium otsustas ette valmistada artiklite kogumikke, nime all Nõukogude Eesti tervishoid ja kokku ilmus neid 6. Need olid eestikeelsed ja alates 1958. aastast otsustati uuesti hakata regulaarselt välja andma ajakirja Nõukogude Eesti tervishoid. Kui vaadata seda Nõukogude Eesti tervishoidu tema esimestest numbritest alates, siis ta selgub, et ta praktiliselt on täpselt analoogne sellele, oma sisu ja vormistamise poolest, nagu oli Eesti arst. Ja kuigi ta hakkas ilmuma 6 numbrit aastas, oli selleks ajaks siiski Nõukogude Liidu poolt tekitatud raudne eesriie nagu pragunema hakanud. Teadus sai vähem politiseeritud. Siis ei olnud enam ideoloogilist nõuet, et kõiki haigusi ja haigusseisundid seletada ainult Ivan Pavlovi närvisüsteemi erutus- ja pidutusteooriaga. Ja isegi arvati tookord, et kuigi lääne teadlased väidavad, et on olemas kromosoomid, siis ka Nõukogude inimesed võiksid uskuda, et need tõepoolest on olemas ja et elusloonduse areng ei põhine mitte ainult välistingimustel, seda ei mõjuta ainult välistingimused, vaid ka mingil viisil geneetika. Nõukogude Eesti tervishoid osutus siiski küllalt progressiivseks väljaandeks, arvestada seda, et juba 1965. aastal hakkas Nõukogude Eesti tervishoid kasutama teaduslike artiklide toimetuse välist eelretsenseerimist, mis praegu on endast mõistetav kõikide ajakirjade juures, teaduslike ajakirjade juures on eelretsenseerimine, siis tuleb välja, et see eelretsenseerimine juurdus alles pärast teist maailma sõda. Ameerika, see Journal of American Medical Association hakkas seda kasutama 1940. aastast, aga Eesti arstis täpselt 200 aastat vanem Lancet juurutas toimetuse välise retsenseerimise alles 1974. aastal. Ajakirja Nõukogude Eesti tervishoidu pikalt oli tema peatoimetajaks ministri asetäitja ja sanitaar-epidemioloogilise teenistuse juht Oku Tamm, aga väga suur osa selle ajakirja toimetamisel igapäevases töös oli Velo Lausel, kes oli peatoimetaja asetäitja alates 1964 kuni 1992.
Nüüd laulva revolutsiooni ajal, alates 1989. aastast, Nõukogude Eesti tervishoid nimetas end ümber Eesti arst. Ja teatas oma veergudel, et see kuulub Eesti arstide liidule. Tegelikult Eesti arstide liidu osa tollel ajal kuni aastal 1999 oli küllalt praktiselt see puudus. Eesti arstide liit palju sellega ei tegelnud. Väljaandeks oli kirjastusperioodika ja ta oli täielikult riigi ülalpidamisel. Ilmus edasi 6 numbrit aastas. Aga alates aastas 2000, kui oli juba kirjastusperioodik oli reorganiseerimise kavatsustega, siis Eesti arstide liit otsustas seda ajakirja ise välja andma hakata. Ja moodustati selleks osaühing Eesti arsti OÜ. Toimetus kolis ära Tartusse, eelmine toimetus praktiliselt jäi maha ilma tööta. Hakati välja andma uuesti 12 numbrit aastas ja siis ka tehnoloogiliselt ajakiri muutus kaasaegsemaks, sisuliselt digitaliseeriti. Kõik kaastööd hakkasid tulema digitaalselt. Kui vanas toimetuses ei olnud ühtki arvutit, siis arvuti muutus toimetuse põhiliseks tööriistaks. Ja tekitati ka arhiiv. See ajakiri Eesti arst, arstide liidu väljaandel ilmus kuni 2008. aastani, siis arstide liidu juhatus otsustas, et võiks välja andma hakata seda ajakirja Selsus Healthcare. See oli puht majanduslikul põhjendustel ja ajakiri jätkas oma tegevust Selsuse väljaandel ja edasi 12 numbrit aastas ja sellisena jätkab ta end praegu. Siin on ma reastanud peatoimetajad aastates 1922-20. Näete, et kõige pikema staasiga on siin Oku Tamm, 34 aastat. Albert Valdes oli 15 aastat. Peatoimetajad on suhteliselt lühema staasiga. Suureks probleemiks Eesti arsti algaastatel juba oli meditsiinilise oskuskeele puudus. Ja see ähvardas tõsiselt raskusi tekitada artiklite koostamisel. Ja Albert Valdes, tulevane patoloogia professor, valmistas ette oma dissertatsiooni eesti keeles. Ja ta kaitseski 6. mail 1992 esimest eestikeelset doktoridissertatsiooni Tartu Ülikoolis. Ja tema pealkiri, artikli pealkiri, glükogeeni hulka vahendamate tegurite mõju üle südame spetsiifilise lihassüsteemi glükogeeni päele. Natuke lohiseb, aga siiski vist täielikult aru saada. Ja Albert Valdes koos keeleteadlase Johannes Voldemar Veskiga päris entusiastlikult hakkasid arendama ja edendama meditsiinilist oskuskeelt. Albert Valdes oles selle ajal ka peatoimetaja, need üksikuid saavutusi oskuskeele ja uued terminid, tema kõiki tutvustas need Eesti arstis. Ja suure entusiasmiga tehtud töö võimaldas. Juba 1924. aastal anda välja koos Johannes Voldemar Veskiga kogu eestikeelsed arstiteaduslike oskussõnu. Seal olid siis ladina, saksa, vene, eesti keelsed terminid, kokku 3000 sõna.
Enne seda oli küll ilmunud 1914. aastal pedagoogi Heinrich Nigoli poolt Eesti arstiteadusline sõnastik, mille oli tookord eesti keele, meditsiinikeele õpetamise seisukohalt väga oluline roll, kus 3000 sõna, aga see Valdese ja Veski oskussõnade kogumik oli muidugi tunduvalt edasi läinud. Väga palju moodustati uusi termineid ka murdekeelest. Ja pärast Albert Valdese ja Voldemar Veski surma tema tütar Viiu Sillaste koos keeleteadlase Paul Alvrega, siis 1982. ja 83. aastal kogusid need, kõik need oskussõnad, mis olid tolle korral tehtud kokku kahte köitesse, ladina Eesti Vene meditsiinisõnaraamat ja seal oli kokku 30 000 sõna. See on siis kõige suurem meditsiini sõnastik Eestis. 1996. aastal kirjastus Meditsiina tõlkis Soome arstide seltsi Tuo Teekimi poolt välja antud meditsiina sõnastiku, õigemini täiendas seda siis eestikeelsete terminitega ja see sai selline ladina soome inglise eesti keelne sõnaraamat, mis on praeguseni väga kasutusel. Seal oli umbes 22 000 sõna, 96. aastal ilmus esimene ja 2004. aastal kordustrükk. Aga tegevus meditsiiniterminoloogia edendamisel ja arendamisel jätkus ja Eesti NSV Tervishoiu ministeeriumi juures loodi 15. augustil 1977 Eesti meditsiiniterminoloogia komisjon, kus oli 17-18 liiget läbi aegade, pidevalt seal vahid nii arstid kui lingvistid. Ja väga entusiastlikult hoidsid seda komissioni töös professor Pavel Pogovski aastast kuni 2000 ja pärast 2001. aastast Tai juures doktor Jaak Põlluste. Pärast tema surma 2020 see meditsiiniterminoloogia komisjon nimetati ümber meditsiiniterminoloogia kompetentsi keskuseks. Ja see praegu on tema ülesandeks olnud ja tegelib ja valmistab ette rahvusvahelise haiguste klassifikatsiooni 11. versiooni tõlkimist. Aga see meditsiiniterminoloogia komisjon, nii kaks põhilist suurt tööd olid rahvusvahelise haiguste klassifikatsiooni 10. versiooni tõlkimine ja samuti selle meditsiinisõnastiku, millest enne oli jutt, soomekeelse raamatu lääketieteen termid tõlkimine. Ja see ilmus siis, nagu jutt oli, 96. aastal. Terminoloogia on vajalik mitte üks ainult ajakirja välja andmiseks, vaid ka see, et oleks muul viisil meditsiinikirjandust. Ja nõukogude ajal aastat 1973 kuni 1991 kirjastuse valguse poolt tekitatud sari Scripta Medicorum. Sellest ilmus 23 raamatut väga erinevatest meditsiinialadelt, kus meie oma autorid väga aktiivselt neid koostasid. Ja hiljem 1993 kuni 2014 tegev kirjastus Meditsiina andis välja tegelikult 100 raamatut, millest enamus siiski olid tõlked soome keelest, aga olid ka mõned Eesti autorite koostatud. Näiteks võiks tuua reumatoloogia raamatu, mis professor Birkenfeldi eestvedamisel koostati, mida anti ka välja 2 trükki. Aga selge on see, et raamatud
kaasajal, kui on olemas ligipääs veebi kaudu artiklitele, kui on võimalikud igasuguste andmebaaside kasutamine, siis eestikeelse meditsiinikirjandusel enam sellist tähendust, nagu ta oli veel 1993. aastal, kui kirjastusmeditsiina tööl hakkas, enam ei ole. Ja seetõttu uusi raamatuid kirjastusmeditsiina enam välja ei hakanud andma. Mingil viisil siiski kirjastab praegu ka eestikeelset meditsiinikirjastust kirjandust Tartu Ülikooli kirjastus. Nüüd omaette probleem oli selles, eriti ajakirja algaastatel, et kuidas siis eesti keeles peaks teadustööd kirjutama. Ja ajutine toimetus juba 1922. aastal kirjutas, tuleb nõuda, et sisse antud tööd oleksid oma kogu poolest võimaliku miinimumini piiratud, ilma aga, et töö selle all kannataks. Ja siis oli kirjutatud nii, non multa, sed multum. Ma tõlkisin seda oma pead selliselt, et mitte palju, aga vajalik. 1926. aastal Eesti arstipeergudel Albert Valdes nentis sedasi, igal rahval on oma stiil. Teaduslikud tööd nõuavad väljendustes lühisus ja täpsust. Teaduslikud tööd, mis on kirjutatud pikalt ja laialt, jäetakse lugemata ja tähele panemata. Ideaalselt taritud teaduslik töö. Ideaalselt on taritud teaduslikud töö, kus maksimum mõtteid on väljendatud miinimumi sõnamaterjaliga. Ma usun, kõik on sellega nõus, sest tegelikult ka artikkel on ju suhtlemine lugejatega. Ja keegi ei taha ju kuulata pikka laia juttu, kus puudub igasugune iva ja selge mõte, kõnes samuti mitte, aga kirjas ka ei tohiks nii olla. Aga teisipidi see on kõikide vähemasti meditsiinitoimetuste probleem üle maailma, et kiputakse kirjutama pikalt ja laialt. Ja selge on see, et toimetajana võin ma ise väita seda, et lühidalt saab kirjutada siis, kui autor tunneb hästi oma ala, millest ta kirjutab, kui tal on kindel mõte, mis ta tahab edasi öelda, aga seda, kui autor hakkab kirjutama kõike seda, mis ta probleemist teab, see enamasti lugejad palju ei köida. Aga sellegi poolest on huvitav, et juba 22. aastal selline mõte välja käidi ja tõesti non multas et multum. Üleli ja pikad kirjatükid ajutavad tähelepanu. Siin ma tõin ära ka lühikesed ülevaated, nii palju kui on Eesti arsti ajaloost kirjutatud. Siin juhin tähelepanu sellele, et Kuulo Kutsar 89. ja 90. aastal on väga põhjalikult kirjeldanud Eesti arsti sisu nii 40. aastal kui ka siis aastatel 41-44. Ja samuti Oku Tamm on kirjutanud oma muljed 20. sajand Nõukogude Eesti tervishoiu väljaandmisest. Milline siis on täna päeval ajakiri Eesti arst? Ta ilmub 12 numbrit aastas, keskmine lehekülgede arv kõlgub kuskil 62-72 lehekülge, trükki arv on 3500. See arvestades seda, et meil on kuskil 4000 arsti, siis peaks olema see ajakiri küll kõikidele arstidele igatpidi kätte saada. Eelretsenseerimine on topelt pime, see tähendab, et ei tea retsensent, kes on autor, ega tea autor, kes seda tööd on retsenseerinud. Ja meie praktika on selline, et uurimusliku artiklit vaatab üle kaks retsensenti ja ülevaateid ja haigusnõu kirjeldusi üks retsensent. Eesti teadus informatsiooni
süsteemi järgi on Eesti arst klassifitseeritud 1.3. See tähendab teadusajakiri, millel on kohalik toimetuskolleegium, kohalik levik. Ajakiri on veel indekseeritud Embase ja Google Scholaris on inglisekeelsed resümeed. Artiklid on valmistatud teadusajakirjades tavaks olnud vormis ja üldiselt toimetus on suhteliselt väike. Täiskoomusega on ainult peatoimetaja ja projektijuht, osakoomusega teadustoimetaja, meditsiinitoimetaja, eesti keele ja inglise keele toimetajad. Suur abi on meil vabatahtlikest teadustoimetajatest erinevatest meditsiini erialadelt. Autorite honoraare ei maksta ja praegu siis väljaandeks on Celsius Healthcare, aga Eesti arsti kaubamärgi omanik on Eesti Arstide Liit. No mida siis kogu sellest 100 aastast arvata? Ja siin on toodud nii, et eestikeelne meditsiiniharidus, meditsiiniteaduslik ajakiri, eesti meditsiinikeel nii sõnas kui kirjas ja meditsiini oskuskeel moodustavad täielikult ühe üksteisest sõltuva koosluse ja oma olemuselt on see muud kui osa Eesti kultuurist. Seni kuni püsib eestikeelne meditsiiniharidus, seni kaua peab olema Eesti meditsiini oskuskeel, ajakiri ja nii sõnas kui kirjas tuleb eesti keelt ja oskuskeelt kasutada. No mis on meie edasine plaan? Plaan on selline, nagu akadeemik Soomer on öelnud, teadus on uute teadmiste loomine ja nende kommunikeerimine. Samas on teada, et nüüdisajal teadus on järjest multidissiplinaarne ja rohkem väga üksikutele probleemidele keskendub siis Eesti arst, mis on üldmeditsiiniline ajakiri, seda neid kõike avaldama ei peaks, küll aga on Eesti arsti suur funktsioon teadus saavutuste tutvustamine ja ühesõnaga Eesti arstide silmariigi laiendamine. Ja nüüd parafraseerides rektor Koppelit võime öelda sedasi, et Eesti arst tahab ka edaspidi täies mõttes teaduslik ajakiri olla. Me täname toimetuse nimel kõiki autoreid, lugejaid, retsensente ja arvan, et meie koostöös asi läheb ka tulevikus sama hästi kui siia on läinud. Et tänan tähelepanu eest. Suur tänu. Küsimus või kiire kommentaar, kui praegu saalist on tulemas. Ei näe. Aitäh, Väino. Ma tsiteeriks veel kord juba Väino poolt kasutatud professor Koppelit, kes esimeses ajakirja numbris ütles ajakirja kohta. Eesti arst läheb oma aja nõuetele vastavalt kõikidest oma eelkäijates selle poolest põhjalikult lahku, et ta täies mõttes teaduslik ajakiri tahab olla. Saab see tal võimalik olema sisu poolest ja keele poolest? Professor arvas, et saab, kahtlemata. Aga tahes või tahtmata on seda küsimust, et kas Eesti teadust ja eesti keeles tehtavad teadust üleüldse meil vaja on? Läheks kõik inglise keele peale üle. Ja milleks meil Eesti teadus, sellest nüüd jätkab oma arutelu professor Eero Vasar. Head kuulajad, agorafoobia on ikka üks kuri tunne, aga üritame sellest üle olla ja rääkida siis mõne sõna sellel teemal, mille Urmas Siigur mulle välja pakkus. Alustame siis sellest, et me elame illusoorses maailmas. See on üks selline, ma ei tea, kuidas see välja paistab, et on joonistatud sellised pärjad ja
sellest kiirkaavad kiired välja ja kui see pärg liikuma panna, siis need kiired tulevad veel paremini esile, et see on sädelev tähepurse. Nii et mingeid kiiri seal ei ole, et põhjust otsige enesest. Ja siin on jällegi küsimus, et mida te näete? Et kui palju te suudate või tahate oma nägemist usaldada? Ja lõpuks siis, et ka et ilu on vaataja silmades. Erinevad inimesed näevad erinevaid asju. Ja mõned sellised loosungid. Esiteks, meditsiin on silmitsi loodusliku valikuga, ehk siis tegelikusega. Nüüdisaegne meditsiin on üks kõige teadusmahukamaid inimtegevusi. Uute arstide põlgondade kasvatamine on võimatu tippteaduse olemasolut konkreetses ülikoolis. Teadustegevuse puudumine konkreetses haiglas tingib arstiabi osutamise taseme, mis on 7 aastat maas võimalikust. Nüüdisaegne meditsiini jaoks on tähtis, et teadusinnovatsioon on kõige oluliseks prioriteediks riigi jaoks. Mõned siis ajaloolised vaated. Eesti iseseisvumisel hakkasid uued tuuled ka teaduses puhuma ja 90. aastal asutati Eesti teadusand. Peeter Saari, Ene Ergma, aga ka Arvo Tikk ja Ain-Elmar Kaasik osalised. Ja see oli esimene kord, kui hakati selgelt liikuma kvaliteedi ja konkurentsipõhise teaduse suunas. Ja siin me Eestis hakati selgelt panustama, tulles välja sellest eelmisest impeeriumist maailmas aksepteeritud teaduskultuurile. Edasi 97 moodustati teaduskompetentsi nõukogu, mis oli toimiv 2012. aastani erinevalt siis teadusfondist andis see välja oluliselt suuremaid grante. Murranguline oli Eesti teaduse jaoks ühinemine Euroopa Liiduga 2004 ja esimesel märtsil 2012 alustas tegemist Eesti teadusagentuur, mis oma olemuselt teaduskompetentsi nõukogu ETF-i jätkaja. Kindlasti on küsimus selles, et kui palju kvaliteet muutus, aga absoluutselt kindel on see, et bürokraatia on olulisel määral kasvanud. Et siin on ka üks küsimus. Nüüd ka see TKN tõi kaasa Eesti tippkeskused. Esimene voor oli siis Eesti rahastusel molekulaarse ja kliinilise meditsiini keskus, mida juhtis professor Raivo Ibo. 2008 ja 2015, mis on ilmselt minu arvates kõige viljakam periood üldse Eesti teaduse rahastamisel, kui ehitati palju infrastruktuuri ja muid algatusi ja teadlased said esimest korda nagu tunda, kui hea on teadust teha, siis kui piisavalt raha on. Ja sellel perioodil oli tippkeskused juba Euroopa Liidu rahastamisel. Meil oli ka siin siis siide uuringute neuroimmunoloogiste haiguste paremaks diagnostikaks ja raviks. Ja 2016 on siis, mis kestab veel praeguseni, on siis Andres Metspaluga koos kõlas genoomika ja siirdemeditsiini tippkeskus. Nii et selline tippkeskuste tegevus on käivitud ja mis on oluline osa Eesti teadusest. Siis infrastruktuur, 99 biomeedikumi tarvistu. Dollari odanemise tõttu jäi üks korrus ehitamata. Dollar kukkus 18 kroonilt 11 kroonile ja ei olnud midagi teha. Ei saanud enam ühte korrust ehitada. Teine iseäras oli see, et see oli esimene asi, mis ehitati Maailmapanga laenuga ja mida ei söödud ära. Et see ei püsti. Siis 2014 simetaristu, see on Euroopa Liidu rahastusel nüüdisaegne keskkond aluselt meditsiiniliste uuringute läbiviimiseks keskel kohal Lege Artis katseloomakeskus ja siia tekkis ka PSL3 labor siin COVID-19 pandeemial viroloogiliste uuringute läbiviimiseks. Ja märgilise tähendusega on siis täpselt 10 aastat peale
ETAG-i moodustamist alustas tööd Tartu Ülikooli Kliinikumi geneetika ja personaalmeditsiini kliinik, juhatajaks dr. Sander Pajusalu. Ma arvan, et see on ka üks selline märgiline üritus, mida tasub nagu rõhutada. Nüüd veel ajaloolisest vaatest, jällegi 75-80% teadusest tehakse doktorantide või järeldoktorite poolt. Ja nüüd uue aja tekkides tehti ka süsteemne kraadiõppe reform. Nüüd nõukogudeaegsest hübriidist jõuti, nüüd saakse rahvusvaheliselt aksepteeritud doktoriõppeni. Ja siin on siis kaks suuremat voor, mul on dissertatsioonis meditsiinauniversitaatis Tartuensis, kliinilise meditsiini vallast Heidi Ingrid Maaroosi väitekiri 1991 ja prekliinilise poole pealt siis professor Mihkel Silmeri väitekiri samal aastal. Hetkel on kaitstud selle õppe raamas 325 väitekirja. Ja teine selline, mis on ka Tartus ikka mõjukas olnud, on neuroteadused, kas või minnes tagasi Emil Gräpelini ja Ludwig Puusepani. Ja 2005 tulid siit välja kaks esimest väitekirja, Sirli Raud ja Kati Koido. Ja siin on kaitstud siis 35 väitekirja, mis siis teeb kokku, et kahes sellest torust on tulnud kokku praegu 360 väitekirja. Nii et kui Tartu Ülikool saab 10 aasta pärast 400 aastaseks, siis neid väitekirja on kindlasti rohkem kui 400. Nii et iga Tartu Ülikooli aasta kohta üks väitekirja. Nüüd kuhu siis edasi minna? Ameerika Ühendriikid on kogu aeg nagu silmas pidanud oma positsiooni ja nad analüüsivad iga paari aasta tagant, mis siis toimub maailmas. Ja selle viimase, selle aastal ilmunud väljaande alusel tuleb välja, et Hiina on edestamas USA-t mitmete teaduse mõõdikute osas, sealhulgas avaldatud artiklite ja väljastatud patentide arv. Ja siingi tõstetakse oluline küsimus poliitikutele, kuna teaduse ja inseneriteaduse üldine liidriroll pole enam võimalik, siis millised peaksid olema eesmärgid. No siin vahepõikena on tasub välja tuua, et Hiina rahvavabariigil on ülimuvi teiste riikide geneetilise informatsiooni suhtes. Ja siin on ka küsimus, mida teeb Huawei Lätis. Ja küsimus on milles, et Hanni rahvas on väga homogeenne. Ja selleks, et geenimudimise tehnoloogiaid laia ulatuslikult rakendada, selleks peab olema palju laia ulatuslikum geneetiline informatsioon teada. Ja selle tõttu siis Hiina süsteemselt häkib Ameerika andmebaase ja nii edasi. Nii et nagu öeldakse, et eesmärk pühendab abinõu. See on tüüpiline jesuiidik lähenemine. Ja mida siis teha? Et riik peab säilitama alusuuringute tipptaseme, edendama rassi, soo ja geograafia poolest mitmekesist teadusliku keskkonda ning toetama kvaliteetsed, ülikoolieelsed loodusteaduste ja matemaatika õpet. No see on midagi väga tuttavat ka meie jaoks. Samuti kutsub teadusnõukogu üles looma tihedamaid sidemeid akadeemiliste ringkondade ja tööstuste vahel ja hoidma piirid avatuna, et oleks olemas rahvusvahelik koostöö. Ja siin on siis rakendusfüüsik Julia Williamsilt võib-olla kõige olulisem selline sentence, et oleks ülim ülbus te tippa arvata, et USA juhiks kõiges. Seega ma arvan, et kõige tähtsam on, et USA otsustaks, kus ta ei tohi olla number 2. Ja siin on väga selgelt tuleb välja see kindel positsioon, et ise äranis fundamentaalteadustest ei tohi anda domineerivat positsiooni Hiinale. Ma arvan, et see on väga halb, kui kogu sellised avastused ja kõik hakkavad Hiinast tulema. Ja kuidas seda Eestis arvesse võtta? Kindel on see, et kui ei ole alusteaduse saavutusi, siis ei ole võimalik midagi ka rakendada.
selleks, et tagada võimalikult tugevat koostööd kliiniliste uuringutega, tuleb väga tugevasti palustada just ka meil alusteadustes. Ja noh, ma siiski arvan ka, et Eesti genoomi projekti edulugu on ka suuresti seotud vajaliku tugevusega alusteaduses ja alusuuringute suuna nõrgemine ei ole üheski mõttes kasulik ka üliõpilaste õpetamise mõttes. Siin on üks selline üritus, mis siis oli teaduse ja innovatsiooni tervise teenistus, see dokument koostas ühist arusaama sellest, kuidas saavad teadus- ja arendustegevust ning innovatsioon senisest tõhusamalt toetada Eesti tervisesüsteemi. Noh, meditsiinivaldkond ja ka ülikoolil oli tõsine vägikaika vedu sotsiaalministeeriumiga, aga mis lõppes siis nagu sotsiaalministeeriumi selge võiduga, et võib selle kohta, et see strateegia on nagu Tambovi koor või siis Godot oodates. Tambovi koor, mida kõik ootasid, aga lõpuks ei jõudnud see kuhugi, ega Godot ootamise tulemused paremad olnud. Nüüd, ja teine asi on siis selline asi nagu epistemofoobia, irm teadmiste ees, mida kahjuks meil paljuski leidub. Ja seda nähtust võitaks nii, et teadus ja asendustegevus. Teadust võib teha, aga tuleb teha asendustegevus. Ja me kõik teame, et asendustegevus on naudinguline. Et nii dopamiin kui ka endopioidid hakkavad ajus liikuma. Ja nii on. Meelis teema on Islandiga võrdlemine. Võrdlused Islandiga, sest me kogu aeg nutame, et me oleme pisikesed, ja, aga meist on veel pisemaid ja kes ei ole üldsegi nii halvad. Ja siin on siis teaduse rahastamise võrdus kolmes Balti riigis ja Islandis ja see punasega on siis tähistatud nii palju kui teadus- ja arendustegevuse kulusid on siis inimese kohta ja viimases veerus on siis kulutused siis protsentides Island 1,9, Läti 0,5, Leedu 0,9, Eesti on 1,6, muidugi Eestil on aastan siis 2019. Ja mida siis Islandi puhul tuleb rõhutada, et Islandi teadusfondis on 7 paneeli, neist 2 on otseselt seotud tervise uuringutega. No, biomeditsiinilised uuringud ja kliinilised uuringud ja rahva tervis. Ja ei ole üldsegi sellepärast imeks pandav, et siin on COVID-19 võrdlus selle 11. mai seisundiga ehk, noh, neid arve võib ju öelda ükskõik, mis nad on, mingi võrdlus nad annavad, aga kui me vaatame surnuid 1 miljoni kohta, siis Islandis on neid ainult 345 ja meie oleme Rootsiga võrdsed, Rootsid, keda on väga paljud pidanud niisugusest eeskujuliseks COVID-i vastase võitlemise riigiks ja Leedu ja Läti jäävad siis meist tagapoole. Ja siin on üks väga selge teadusega seotud asi. Siin on New England Journal of Medicine'is ilmunud artikkel 14. aprilli 2020 on siis viiruse levik Islandi populatsioonis ja viirus hakkas toimetama praktiliselt samal ajal kui Eestis, aga aprilli alguses oli neil asi selge, kust viirus tuli, millised olid need viirused ja nii edasi. Et see on see, kus see näitab, milline on teaduse mõju. Ja milline ei ole teaduse mõju. Ja kas Eestil on üldse vaja tipsporti või üldse esile trügida? Noh, need on, võiks ju arvata, et siin elavate inimeste suurim selline trend võiks olla viljeleda rehepaplust, mida tema omasel geniaalsel viisil on kirjeldatud Andrus Kivirähk. Võib-olla rehepapina krattetreida ongi suurim ohus, mis annab Eesti mõtetele ja olemisele muinas kreekalikud tiivad, et kanda see igaviku mõõtmatud see avarustesse. Vajan määratleda aeg ja koht, 3D printer kohale tarida, kratt välja printida ja oodata, millal vanahalv isiklikult sinna kohale ilmub ning eeskujuliku doonorina anda need 3 tilka verd, mis ühele õigele krattile annavad selle tulemise, olemise ja minemise.
tänapäeva kratid läbivad vaevata Turingi testi. Ja no, siin on jällegi, jõuame sinna murde momenti, mist me rääkisime enne seda Euroopa Komissioni rahadega köeti Eesti teaduse kasvuhooned. Teaduse saagikus ja kvaliteet oli subtroopilistes tingimustes saavutanud seniolematu taseme. Kas nüüd ootas Eesti teadus midagi sellist, mida kirjeldas Mihail Bulgakov oma lühiromaanis Saatuslikud munad, originaalkeeles Rakavõi jaitsa, kui keset juulit saabus Venemaal ootamatu talv ja lõi tagasi krokodillide ja igasuguste teistest munast tulnud iidelukate väljatuleku. Ja noh, see oli natukene ka selline teise maa ette nähtav teos. Ja see on ka üks põhjus, miks Stalin üldiselt kartis Bulgakovit. Ta arvas, et ta on saatanaga seoses. Veini lubati jõua, aga ei avaldatud eriti. Ja kui kasvuhoone kütmiseks vahend ei jätku, siis inimlike kirge tõutamiseks on erinevad võimalused olemas. Ja siin ongi olnud kaks sündmust, et see sama Gunnar Oki raport, mis kutsus üles tippteaduslikule kasinusele ja vaatama alandliku pilguga tööstrite suunas. Ja teine on siis emotsioone küttis tugevasti üles see tippkeskuste ka seonduv, et väga palju pahameelt tekkis. Ja nüüd ikkagi on üritatud neid asju tasakaalustada. Et noh, siin on siis baasfinanseerimine, mille ma olen siin nimetanud kevade kuulutaja suitsupääsukeseks. No, see on kindlasti troopiliste väärtuste inda ja tema eksistents Browni liikumise pidurdumise tingimused ei ole kestlik. No, on loodetud, et see on aidanud vältida need tippkeskuste määramise poolt tekitud ebaõigust ja nii edasi. No ma arvan, et siin Tartu Ülikool on esimene, kes on ütlenud selgelt välja, et kuna meil ei ole kusagilt enam teadusinfrastruktuuri raha tulemas, siis baasfinanseerimine võiks olla koht. Aga tegelikult siit vaatab meile vastu see kõik see asi, millega me räägitakse, et meil ei ole raha ei õpetamisega teaduse jaoks piisaval hulgal. Et see on selline sõnum, mille tõttu siis see baasfinanseerimine, mis pidi tugevasti teadust toetama, pigem on selline, millega topitakse kõike võimalike auke kinni, et tuul sealt igalt poolt läbi ei puu. No, kas siis ikkagi ainult viriseda, virisemine on naudingul ainult nende jaoks, kes selle tegevus on ette võtnud. Pigem tuleb leida vahendeid ja juhised, kuidas ette tulevaid raskusi ületada ja edukalt edasi liikuda. Teaduses on oluline jutu märkides teadlaste reproduktiivne võimekus, sest teaduse tulevik oli, on ja jääb noorte inimeste õlgadele. Kuidas vastata nende noortele inimeste küsimustele, kes ootavad väljakutseid? Kas Eestis on võimalik ellu jääda, kui valida tippteadlase keeruline ja karisid täis tee? See karisid ei tule sõnast karis. Alati on võimalik küsida, milline peaks olema sellise väikeriigi nagu Eesti ambitsioon teaduses. Kas see on pelgalt suurte teadusõikide loodud teadmiste oskuste kiire rakendamine Eesti inimeste hüvanguks või me tunnetame vajadust olla konkurentsivõimeliselt suures mängus nüüdisaegse teaduse eeslil. Ilmseks oleks panustamine esimese seisukoha esialgselt kulutõhusam, aga lõpuks me näeme seda, et meil ei ole inimesed, kes suudaks aru saada, mis toimub pidevalt kiiresti arenevas teadusmaailmas. Ja no muidugi ma veel kord rõhutan, et see sama doktoriõppe peaks jõudma tegelikult sinna andekatele üliõpilastele, kes omandavad seda arsti kutset juba, et inimesed on see on see parim periood, kus on inimesed kõige aktiivsemad, kõige võimekamad, need aju on kõige plastilisem ja nad suudavad palju rohkem, kui seda hiljem tehakse. Ja kõige muu kõrval see, et kui me suudame rohkem inimese õlmata, tippteadus võidaks laiemat elujõudu ja kindlasti see loob sellise olukorra, et me oleme siin riigis oma olemise peremeed, see on int, mida meil tippteadus aitab maksta. No, kuidas siis näha siis tuleviku Eestis?
tahaksin uskuda, et see on helge, inimesed tahavad progressi näha ja kui ühiskond muugub rikkamaks, siis ma arvan, et kindlasti on võimalik ka meditsiiniteaduste rohkem raha leida. Edasi peavad arema nii baasteadused kui ka otsesed raketused inimese tervise hüvanguks. Ja noh, ma ütleksin, et Eesti baasteadused on väga mitmeski valdkonnas juba arvatavalt päris tugevad, aga kindlasti, mida meil ei ole, on kriitilist massi, mis tagaks jätkusuutlikkuse. Ja üks asi, mida ma jätkuvalt kordan, et meie maastikul, mis on meditsiiniteaduse oluline küsimus, on oluline defitsiin 40-50 aastastest meditsiinivaldkondast tegutsevatest tugevatest teadustest. Et on tekkinud selline surmaorg ja jällegi siin on küsimus rahalistest vahenditest. Ja kahjuks on see nii, et meditsiiniteadused ei ole riigi esimene prioriteet. Nüüd, kui ei räägita pandeemiast, siis ei ole nagu millestki rääkida. Tähendab, see on vaikitud. Tagantjärele tarkus on täppisteadus. Esimene õppetund on ilmselt selles, et viirus onis meie organismi kõige haavatavamast kohast ja tõi sellega esile meie ühiskonna nõrkused. Teine õppetund on see, et Rootsi tee pole parim viis võitluses viirusega. Mingid karjaimmuunsust ei tekkinud, teine laine tuli ikkagi. Itaalias Bergamos oli aasta tagasi nakatumine peaaegu olematu, aga see saavutati eelnevate ohvrite hinnaga. Õppetund on ka see, et viirus ei taha enam kuhugi kaduda. Viirus mängib inimkonnaga malet, kus juures valged malendid on paraku viiruse käes. Males on võimalikud kolm lahendust, võit, viik ja kaotust. Ilmselt terendab meil ees viik igavese tulega, milleks annavad võimaluse vaktsiini ja muud uuemad ravimid. Tasub õppida teiste riikide isenes väikese Islandi kogemusest ning ei ole mõtet ohtra enese kiitmisega liialdada. Ja hakkame siis nagu lõpule jõudma, et olla ikkagi positiivne. Tsiteeriks Ernst Hemingwayd, pidu sinus eneses. Kui sul on elus vedanud ja sa oled noore mehena, naisena, ma kirjutasin juurde, et olla poliitkorrektne teadusele pühendanud, siis ükskõik, kus sa ka oma ülejäänud elupäevad veedad, jääb ta sinuga, sest teadus on pidu sinu eneses. Kui me alustasime meelefüsioloogiast, siis lõpetame. See on Monty Pythoni lähenemine soome-ugrilase ingele. Asi on maitses. Nagu Eesti või Soome on siis kõige õnnelik rahvas maailmas. Eesti on kõige rohkem muretsev rahvas maailmas. On ka midagi sarnast. Perussoomalaised EKRE, mis teevad meist sarnased. Aga mis, et asi on maitses, drosophila melanogaster. Kuidas artikuleeritakse drosophila melanogaster? Soomlased ütlevad banaanikärbanen, banaanikärbes, aga eestlased ütlevad äädikakärbes. Et ühel juhul on tegemist magusaga ja siin on siis selline keemiline ühend nagu amüülatsetaat. Amüülatsetaat on see banaanikomponent, see on see kemikaal, mille suhtes on inimene palju tundlikum kui koer ja närilised. Tänu selle, et me oleme primaadid puu otsast. Ja äädika kärbes on kibe ja apu. Magusa jaoks on ainult üks retseptor. Kibeda ja apu jaoks on 26 kibeda apu varjundit, mitte 50. Ja siin on siis magusa puhul on üks valik ainult või Soome puhul. On üks valik, magus on alati magus nii heas kui ka halvas. Efekt on seotud endopioidide vallandumisega. Kahjuks tekib arjumine ja siin on eestlaste puhul on vähemalt 26 erinevat moodust, et nautida muretsemist, teiste siunamist ja muul viisil vingumist. Need on kõik naudingulised tegevused, stimuleerides dopamiini vallandumist. Toimub sensitiseerumine, toimed muutuvad aina tugevamateks. Ja siin soomlaste koha peal on toodud, et kassil on trunkeeritud üks osa sellest magusa retseptorist, kass ei tunne magusat maitset. Kuidas see soomlastega on seadud mõtelgi ise välja. Ja mida kõike eestlane ehites meelt enesele ei muretse.
on selline loosung. Ja lõpuks, kui sa võidad õnnes, siis sa ilmselgelt kaotad mitmekesisuse. Tänan tähelepanu eest. Suur tänu, Eero. Aeg üheks kiireks küsimuseks või kommentaariks. Jaa, aitäh. Väga tore ettekanne. Et mulle väga meeldis see osa, kus sa ütlesid, et teadusest tuleb olla eesliinil ja teadus ei ole ju olemuselt mingi siseriiklik teema, et see on ikkagi ülemaailmne. Kuidas sinu vaates võiks ajakirja Eesti arstitaidat Eesti meditsiiniteadusel olla maailma teaduse eesliinil? Eestlastel ongi, et olla väikene, aga olla globaalne. Aitäh. Aitäh. Kui Tartu Ülikooli eelkäija Akadeemia Gustav Jaana asutati, siis oli seal 4 teaduskonda. Üks neist oli meditsiiniteaduskond. Toomas Asser võtab nüüd rääkida rahvusülikoolist ja meditsiiniteadusest. Hääd kolleegid, ma olen viimasel ajal harjunud tervitama. Ja juhust kaudates siis tervitangi teid. Ja tervitan teid meie kõigi ühise alma maateri poolt. Nii et palju õnne Eesti arstile ja ka Eesti arstidele. Aga tänasest ettekandest siis. Ma alustaksin sellest, et möödunud aasta 1. septembril või detsembril just Eestikeelse ülikooli aastapäeval möödus täpselt 100 aastat sellest, kui peahoone aulas toimus ka esimene Eesti arstide kongress, see, mida Urmas Siigur just siin mainis. See oli suur üritus tõesti, see oli rahvusvaheline üritus ülikooli aulas ja seal oli kohal ka Konstantin Päts ja teised olid väliskülalised, lipud ja nii edasi. Pilt ei ole küll sellest, aga sellest lähidasest ajast seal. Ja ma jõuan selle ürituseni päris oma ettekande lõpus veel, et seal esitati 3 ettekannet ja nendest ühest ma natukene tahan rääkida. Ja tõesti on oluline, et selle ürituse raamas siis või ajastati ilmuske Eesti arsti esimene number. Et see, millest kolleeg Väino Sinisalu rääkis juba ja nii edasi. Ja kui ma sain palve, et rääkida ka ülikoolist ja ka Eesti arstist, et siis ma lõpuks jäin ikkagi, et ma võtan selle Eesti arsti ajakirja esimese otsa, vaatan, mis seal on öeldud ja tunnistan, et seal on väga palju asju, mis on enam-vähem samas probleemi püstituses ka täna ülikoolis ja ka meie arstkonnas. Need 2 märksõna, millest ma seal edaspidi hakkan rääkima, ongi rahvusülikool ja teiseks ka Eesti arst ja nende eelkõige siis selle oma sünniaastad. Rahvusülikool ja ajakirja Eesti arst on õige mitmes mõttes saatuse kaaslased. Et mõlemad, nii ülikool, võib ka selle rahvusülikooli hetkel ära unustada, aga nii ülikool kui Eesti arst, neid saab vaadata, nagu te ekraanil näete, 2 pidi, et kas nad on mõeldud Eesti jaoks väikse tähega või suure tähega Eesti jaoks, kaugemale Eestist välja poole. Ja sinna alla lähevad nii õppe, läheb teadus ja mõistetavalt ka arsti teadus. Nii et sellest rakursist ongi probleem, et Tartu Ülikool on kuulutatud rahvusülikooliks
ja me peame täitma selliseid omapäraseid rolle, et täitma siis riigi jaoks meie siseriiklike nõudeid, mis on, ja me peame täitma ka siis rahvusvahelisi eesmärke või soove. Ja see ei ole alati lihtne. Et tulles selle juurde, mida just Eero Vasar lõpetas, siis et kuhu see teadus mahutub sinna, et kas nii nagu oli alguses ülikooli loomisel ja ka ajakirja loomisel, et kas me peame eelkõige Eesti asja ajama või me peame kaugemale vaatama. Ülikooli avamine eestikeelsena oli, kui nüüd arstiteadust vaadata ja arstkonda, et siis vaieldamatult oli see eestikeelse ülikooli avamine oli ülioluline. Et hakkas tekkima teaduskeel, millest oli juba Veino Sinisalu jutus või ettekandes juttu, tekkis vastav teaduskirjandus, mitte ainult Eesti arst, aga ka teised veel. Ja kõige olulisem arstide jaoks on siis see, et eestlased pääsesid tasapisi arstkonnas domineerima, et see võttis küll aega, aga nii. See on üks oluline muutus, nii et veel 30. aastate alguses oli riigielanikkond enam-vähem 90% eestlastest, aga arstidest moodustasid, et tegevarstkonnast olid eestlased ainult pooled, nii et see näitab, et missuguse taustaga veel 10 aastat pärast riigi välja kuulutamist me olime. 20. aasta rahuleppe võimaldas Eestisse tulla tervel hulgal mitte ainult arstkonnal, vaid ka teistel haridlastel. Ja fakt on see, et Tartu Ülikool võitis sellest väga olulisel määral, et ma sellest pärast natukene siis ka räägin selle, et missugune see sissetulek oli siia. Nii et osa nendest, kes idapiiri taha jäid pärast 20. aastat, et osa nendest olid baltisakslased, aga siiski päris suur arvestatav osa oli ka Eesti haridlasi sealt. Ja omamoodi paradoksaalne on, et see ka isegi pärast seda meie taas iseseisvumist on rahvusülikooliga seotud probleemide ring kerkinud õige mitmes valdkonnas eksistentsiaalseks. Üks nendest on haridus, et kõik see temaatika, kuidas kõrgharidust rahastada, mis roll on, palju sellest aru saadakse. See, millest Eero Vasar rääkis, et missugune on alusteaduste roll, et see on muutunud siiralt oluliseks probleemiks, et mitte nüüd lisada siia juurde, et ka eksistentsiaalseks probleemiks, et kuidas sellega edasi minna. Tulles Henrik Koppeli juurde, et tal pean tunnistama, et kui seda ajakirja vaadata, seda sama esimest numbrit, et seal on paatoslikult väga palju asju on tegelikult ära öeldud, mis on absoluutselt 100%-iliselt kehtivad ka tänapäeval. Ja see, mida Henrik Koppel rõhutab, kui me nüüd paneme selle väikse tähega Eesti arstiteaduse, et siis keeleküsimus, millest on nüüd kahes ettekandes juba juttu natukene olnud, et kas see on piisav või mitte, et me teame kõik, et meil on see arstiteadus, mis meil on praegu, aga see praktiseerimine, et see on tänu meie omakeelsele terminoloogiale, et see hirm selles on olnud, või küsimus on õigustatud olnud, aga hirm mitte niivõrd, et me tegelikult oleme saavutanud seda, mida Henrik Koppeli suu järgi või tema kirjatööde järgi me tahtsime. Akadeemiline, Eesti akadeemiline arstiteadus. Siin on siis kohane panna suur täht ette, et Eesti riigi loomisel oli see ilmselgelt see riik ise kõikide oma võimaluste ja vahenditega oli kindlasti ebapiisav, et selleks ei olnud meil ressurssi, ei olnud eelkõige inimressurssi. Nii et see kaadripuudus, mis oli kolossaalne ja kestis päris pikka aega ja sai alles jalad alla, isegi mitte niivõrd esimese vabariigi all, aga natukene hiljem, et kõikide need turbulentsite aastajal. Ja enamik sellest, mida me täna tunneme ka siin rahvusvahelisel tasemel toona tehtud teaduse all, et see oli suuresti tehtud, kas siis võõramaalastelt, kes läksid ära Eestist pärast või teise ilmasõja tekkega, või siis nende inimeste poolt, kes said oma hariduse, väga hea hariduse, Eestist väljaspool, suuresti muidugi paraku siis toonasel Venemaal. Kolm inimest, keda tasuks märkida siin juures praegu, on Puusepp, siis patoloogiast Albert Valdes, kellest oli juba juttu,
ja ka naistearst Jaan Miilender. Need kolm meest tulid kiiresti 20. aastatel, tulid Venemaalt ja konkreetselt Puusepp oli näiteks saanud hariduse, kus tema üheks mentoriks oli Pavlov, toonane Nobelist juba, ja Pehterev, kellega, noh, kes oli nagu tema õpetaja. Nii et, ja samamoodi ühti see ka teiste kohta, kes Eestisse siia tulid, et see kompetents oli võimas ja ka see teadus, mida nad tegid, oli üldselt võimas. Henrik Koppelil oli sügav veendumus, et vaatamata kõigile endale raskustele, et Eesti arst suudab oma ülesannet täita ja oluline see, et see aitab, see mõistmine, et just teadus aitab ja haridus aitab riigi ülesehitamisel, oli nendel olemas. See oli ka nende ülikooli loojate üks eesmärk ja kui mitte kõige olulisem eesmärk. Nüüd, missugused olid olud Tartu toonases ülikoolis 20. ja 30. Need olid õige mitmekesised ja mis puudutab just teadussuundi. Siin kohal on Julius Mark, keeleteadlane, akadeemik, kes oli sügavalt veendunud, et kohalik teadus suudab jätkuvalt vaid teiste rahvaste teadusi mõtteid populariseerida ja vaja oleks meil ka midagi, mis oleks anda teistele maadele. See uske veendumus oli tegelikult ka õige mitmetel arsti ja ülikonna või vabandust ülikooli juhtidel olemas, ja see mõistmine oli olemas, aga see ei olnud laialdaselt aktsepteeritud, ka näiteks professuuride hulgas ja kaugeltki mitte kogu selle ülikooli õpetajate või õppejõudude koosluses. Sama mõtet, et haritud rahvastele tuleb anda ka teadmisi sellest, mis on Eestis toimunud, ehk jutt on tegelikult ikkagi alusteadustest, et see oli ka, see arusaam oli ka Henrik Koppelil olemas. Nüüd, et millist teadust siis Eestis peaks viljelema ja mis on üldse rahvusteadus? Kui selle rahvusteaduse mõiste juurde tulla, siis oluline on teada, et rahvusteadus, see termin, või rahvusülikool, et see termin tuli kasutusele 80. lõpul, ta tuli ülikooli 70. Tartu ülikooli, eestikeelse ülikooli 70. aastapäeval ja seda ei olegi nii väga lihtne määratleda, et mida selle ajal siis lõplikult ja üheselt mõista saaks ja tuleks. Nii et tänu sellele on üritatud ka seda mitte nii laialdaselt kasutada, et see ei ole, eriti kui me oleme tõlke juurde, et siis on mõnikord väga raske aru saada, et kas see rahvuslik, näiteks ingliskeeles, et mida see täpselt tähendab, on see riiklik või mitte, nii et see on õige selline mitmeti mõistetav eriti teistele. Kinnitan, et meil oli just ülikooli institutsionaalne akrediteerimine, siis näiteks rahvusvaheline paneel, küsis peaaegu, et kõikidelt intervjueeritavalt, mida see täpselt võiks tähendada, kaasa arvatud direktorilt. Ja see seletus ei saa olla kunagi ühe lauseline, kaugel sellest, et ühe mõtteline. Mõned näited, mis olid 20. aastate ülikooli nõukogus, et missugused arusaamad olid selle, mis asi on, missugust teadust peaks näitama siis näiteks. Üldlevinud oli õige laialdaselt, et alusteadustega peaksid tegema suuremad rahvad, mitte Eesti oma. Või siis, et rõhutatakse praktiliste oskuste omandamist. Et jätkuna sellele, mida Eero Vasar siin ütles, et me oleme täpselt seal ringiga tagasi, et kus praegu hakatakse rõhuma, et majanduskommunikatsiooniministeeriumi poolt ja mitmelt, et meil oleksid olemas teadmussiirde doktorantuurid, et tihedam side, alusteadus ei ole nii tähtisena. Ja see kõik tegelikult kandub ka ülikooli, kandub siis ülikooli ülesannetesse ja teadussuundade sättimisse. Teaduskeelest. Et ma ei räägi sellest enam pikalt sellest, et Väino Sanusalu tõi selle panuse, mille on Eesti arst siin pannud, on märkimisväärne ja oluline.
ja see hoiak, et missugune on keelsus. Ja tulles nüüd jälle väikse tähega Eesti ja suure tähega Eesti ja tänapäev, et siis te näete, et ülikoolid on samamoodi surve all. Meid ülikoole survestatakse praegu võtma mingeid kvoote, palju me tohiksime võtta ingliskeelsed õpet, näiteks bakalaureuse tasemele. Kui keegi on teist lugenud, siis hiljutine EKRE ettepanek seadust, kõrgharidus seadust, need sätestada näiteks, et bakalaureuse tasemel 8%, magistrisse oma piir ja ka doktoriõppesse oma piir. Et me oleme umbes seal toona 20-ndatel polnud arve ja protsente taga, et on üldine lähemine, et eesti keel on oluline, ta oligi oluline, aga me oleme tiiruga tagasi enam-vähem samas kohas. Et siis mõned tsitaadid või hoiakud, näiteks toonane arstiteaduskonna dekaan Konstantin Konik, kes ise oli tegelikult seda meelt, et kõikidele positsioonidele peaks saama Eesti maalased ja eestlased, ka ülikoolis, aga ta mõistis täielikult, et ei ole sugugi mitte paha, et kui on ka muukeelne õppe ja ka inimesed liiguksid mingil määral sellest keeleruumist välja, ajutselt, mis nad siin koduselt on. Nii et väikese tähega Eesti ja suure tähega Eesti teadussuundades, keeles ja siin kohal on kindlasti on väärib osutamist arstide koolitamine kui selline, et üks on teaduse tegemine, omakeelne teaduse tegemine ja teine on siis arstide koolitamine, et siin on oluline mõista, et patsientide rahulolu aluseks on omakeelne suhtlemine ja ilma sellet, ilma eesti keelse ka arstide koolitused ei ole võimalik meil tänapäeval oma arste siis kvaliteetselt välja õpetada. Aga nüüd ma lähen arvudesse ja ma palusin ülikooli granti keskuselt mõningad väljavõtted teha, et mingigi side ja kontekst luua tänase jubilari Eesti arstiga, ajakirjaga. Ja see, mis te siin näete, et need andmed pärinevad siis, millele ka Väino siin sulle korra viitas, et need on ETISest või siis Eesti teadus ja teadusinfo baasist. Ehk sellesse pannakse ajakirjad või sellised kirjutised, mida selle artikli autor ise loeb oluliseks. Tema paneb selle sinna ETISesse ülesse. Ja meil on, et see andmerida, mis te siin ekraanil näete, annab siis meile ülevaate, mis hulgal on Eesti arsti artikleid loetud siis teadlaste või nende poolt, kes on autorid, oluliseks. Algab see aegrida aastast 1993 ja läheb siis 2021. aastani välja. Sinised tulbad näitavad, missugune hulk sellesse 1-3 kategooriasse olevaid artikleid on ETISes üles pandud. Ja orange, ja on ka ekraanil orange, et see näitab, kui palju on nendest Eesti arsti artikleid. Ja siin on näha selline kasvu kõver või trend, mis suhteliselt hästi püsib isegi. Lisaks on veel antud ka ülikooli inimestega, Tartu ülikooli inimestega seotud need Eesti arsti artiklite arv. Ja rohelise joonena näete selle osakaalu, Eesti arsti artiklite osakaalu ETISes olevatest teistest 1-3 artiklitest. Nii et te näete, et need moodustavad märkimisväärse osa sellest kategooriast, mis ETISes on raporteeritud. Küll aga on languse trendis Tartu ülikooli inimestega osalevad artiklite arv. Ja see ei ole mitte sellepärast, et Eesti arst oleks kuidagi halvem, et pigem on see võimekus ja see energia, mis läheb nende produtseerimiseks, on pigem siis nii-öelda kvaliteet ehk 1-1 reitinguga artiklite tootmisele. Ja siin on näha, et see on pidevas kasvutrendis, samamoodi selle ETISe andmetel ja mitte niivõrd, et Eesti arsti osakaal oleks selles need ise langenud, vaid
vaid pigem, et üks artiklite hulk on läinud siis märkimisväärselt suuremaks. Ja ma palusin ka veel, et vaadata korra, tõsi küll, see ei kajasta nüüd päris kõiki, seda ei peaks nagu taotlema, kuigi see statistiliselt on tehtav, aga et missugune hulk on siis eetises avaldatud artikleid ka meditsiiniteaduse valdkonna asutuste kaupa, see juures on siis Kliinikum, Tervise Arengu Instituut, Regionaalhaigla, siin konkreetselt ka veel Ida-Tallinn, nii et nad mingil määral näitavad seda võrdlust ja seda muutust, mis on läbi aastat olnud. Ja sama, mis kehtib siis 1-1 kategooria artiklite osas, samadest kategooriadest näete, et ka siin on, et see vastab tõele, et kõik need ravi- või tervisuasutused ja meditsiiniasutused kaasa arutud TAI, et nendes on 1-1 artiklite arv on selgelt kasvamas. Ja mõned graafikud veel, ma näen, et mul on täpselt minut aega on veel, on millest teadusprojektor rääkis ka Kliinilise Meditsiini Instituudi arenguseminaaril, on eetises avaldatud publikatsioonid arv täiskohaga töötajate kohta. Seal on näha, et järsk hüppe on toimunud praegu, see jutt on siis praegu Kliinilise Meditsiini Instituudi kolleegidest ja siin on järsk hüpped olnud eelmisel aastal iseküsimused, et kas see on üleval hoitav ka järgnevatel aastatel, aga see on see tugev trend. Ja teadusartiklide mõjukus, mis on oluline, et siin on siis viidete või tsiteeringute arv viimase 5 aasta kohta, et te näete, et tervise või Kliinilise Meditsiini Instituudi poolt tehtavad teadusartiklid, need on küll kõrgemad, aga siin on muretekitav on see, et teistes on trend ülesse ja siis meie valdkonnas see nagu püsib stabiilsena. Doktoriõppest, et Eero Asar küll näitas, aga et need on konkreetsed arvud praegu, mis on, kui Tartu Ülikoolis on hetkel 1153 doktoranti, siis meditsiini valdkonnas on neist 230 ja need tulbad, mis te siin näete, on siis absoluut arvud kliinilise meditsiini valdkonnas ja kõrval on lõpetajate arv, et see ei ole väga suur, aga lootus püsib ja ma arvan, et doktorantide staatus muutes need nüüd siis noorem teaduriks, et see annab natukene jõudu juurde. 2 slaidi on siin veel statistikad, et see näitab, missugune on ülikoolis doktoriõppe lõpetamise efektiivsus, et see on aastatega lõpend, et aru saada nende tulpa blokkide all on siis doktorantuuri astumise aasta ja selle kohal olevad 3 blokki, et need näitavad, missugune on olnud lõpetamiste hulk või protsentaalne jaotus 6 aastaga, mis on hall blokk seal taga ja siis vastavalt 5 aastaga või ka mõned, kes on eriti efektiivsed 4 aastaga. See puudutab ülikooli tervikuna. Nii et meditsiini valdkond on selle sees, aga ei ole kindlasti kõige efektiivsem. Ja viimane statistikat puudutav ja doktoriõpet, ma loodan, et soosiv ehk stimuleeriv mõnda, et kes on lõpetanud meditsiini valdkonna doktorantuuri, et nende palgatase, tegelikult hiljem aastaid hiljem, on täiesti võrreldav infotehnoloogia valdkonnas ja samamoodi ka ärinduses olevate doktorantidega, nii et see annab, ma arvan, et piisava stiimuli. Kui te lubate, siis ma lõpetan sellega, millega ma alustasin, Eesti arstide esimene kongress. Ma mainisin, et seal oli 3, see esimesel detsembril, see oli siis ülikooli aastapäeva päeval, õhtupoole oli 3 ettekannet ja üks nendest ettekannetest oli professor Puusepalt. Puusep oli aasta aega olnud Eestis, eesti keelte suurt ei osanud ja ma leidsin hiljuti selle tema ettekande käsikirja ülikooli raamatukogus ja see on pühendatud, see on ettekandud vene keeles. Pealkirjad on 3 keelselt nii prantsuskeeles kui ka vene keeles ja see oli pühendatud siis psüühiliste protsesside kaasaegsele käsitlusele neuroloogia seisukohast. See puudutas tegelikult siis teatud psüühiliste protsesside võimaliku lokaliseerimist ajus. Ja miks ma seda näitan siin, et see näitab taset, et Puusepp oli olnud aasta ja ta oli siin olles siis mõistetavalt see kõik, millest ta rääkis, oli tehtud ju Venemaal, need teadmised on sealt. Ja see pilt on siin, on aastast 1935. See oli teine rahvusvaheline neuroloogide kongress, kus Puusepp oli esindaja Eestis
ja siin istub ta kõrvuti esireas Egas Moonitsiga ja John Fultoniga, et need kolm inimest on siis seotud psühhokirurgiaga. Ja veel on üks mees, siin on Almeida Lima, kes seda konkreetselt teostas. Puusepp jõudis teha, nii nagu oli, nad olid ka muuses Moonitsiga, Egas Moonitsiga suhtluses, need kirjavahetuses seal. Nii et Puusepp jõudis teha Itaalias oma vastava valdkonna kirurgilist tegevust rohkem, kui Egas Moonits oli jõudnud tolleks hetkeks. Need selline nobelisti kõrval olev ja mis see näitab, ma tulen tagasi selle juurde, mis Venemaalt hariduse sai. Et see tegelikult see mõistmine, milles, mis oli edumeelne, et see on tänu alusteadustele olnud, et alusteaduste roll on üli oluline. Sellega ma lõpetan, ma läksin vist ka ühe minuti üle, aga suur tänu. Suur tänu ettekandjale, kas on mõni kiire küsimus või kommentaar? Mul on kommentaar, sa korduvalt viitasid selle 1. detsembri üritusele. See kongress kestis tegelikult 2., 3. ja 4. 1. detsembril oli selle avamine, mis just oli väga pompöösselt korraldatud ja kus oli kolm teaduselist kõnet, nii kui mida sa käsitlesid. Ja siit ma tulen tagasi alguses mainitud arstide päevade ja Eesti arstipaari suhte juurde. Selle 1. Eesti arstide kongressi materjalid kõik avaldati aasta jooksul ajakirjas Eesti arst. Ja ma kutsun teid ka, kes te siin täna ja homme ka ette kannate, mõtlema sellele, et te olete teinud päris tublit tööd, näinud vaeva, valmistunud materjali ette, räägite seda ühe korra ühes saalis, kirjutage sellest Eesti arstile, palun. Aitäh. Tore üleskutse.